Aphrangsi kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel, Terem Tun Officer. So pini abang nangliphan Rongker karkli si paklang ponpo. Dak Volongkom Aji Che kartu si do neli. Lasi nang kadokave ta angton pen bi kethat bo kethat kadokave nang pen dei. Yeah. Kadokave aphan sitame Rongker karkli arni keme akardom pajir dei ho, kardom. Kadokave ta ning arong pen dolang, ning cheparong lang. Yeah. Don marli, rap marli, pini ke Rongker karkli arni keme arni, donang ili sengve isi katapli kelun kekan donang ili. Riso nimso sar lake tovar chirum nang klem nang dam nang sengkan arjon kemeji aphan her tume chohang don nang Hemphu ram nam along an. Asengkan asengkan Hemphu her tume le tum aphan chiklo arni turang ason her tume nangkatekang. Si pini le thot akli tunang bolok bo ang kethok karkli Hemphu ram nam aphan ekai arjon boche along borsai keme aphan kachoni aphai kepache aphan kepi akhai pachan nang pathek nang pare nang chiklo arni keturang ason paklar lang nang. Mi pirthe kimi ahirju me tovar kimi kengkam kimi chejorlo nang pene hanglo nang asi kethe ehem ehem Arnam Hemphu Arnam ehem ehem Arnam Hemphu Arnam ehem ehem Arnam Hemphu Arnam. Vo phek en bomlo pu alangli abang ye. Hemphu helo kekim kerang, kim kerang abang, lasi la. Anuttin athan karkli atum sitame Hemphu mukhang ra singja kepon, thik laso athak si nelitum ta pini konghu athan karkli, ningkan asai ningkan ajang. Nelitum ta sar isi aso pusi, lar isi aso pusi. Jo lasi nelitum ta don suri keplang, don pharo keplang, lasi nelitum ta, lasi thong thong lasi labang ke Hemphu lo, mukrang lo, Rasinja lo, lake Hemphu Chinthong pusi pulo, labang ke Bamon Arnam, Sorjo Arnam, labang ke Kongjo Athan, mane main lo, Han Arnam, Thir Arnam, Han Han, chepame ningkan asek ningkan ajang. Inglong arlo karlu, inglong arlo karlu. Inglong. La than kili chepame lo, chepame. Mane jong ke lang. Mo sami satu khat pare tang pare la hamphang isi lo. Dan lagi. Kongjo Athan. Sami labang ke kini ke sini isi pon lo. Chuki depan me nangji isi la longle ahi. Han da pon lo. Labang longle. Pini ke vo ejon si pilo mo kevangji arni abang ke nelitum la ningkan kethom chong ke ta longhong ejon. Vo ejon si pipo. Lasi pini ke umbur bukan tame o. An longtin kethok kejir ta, doan tin kethok kejir ta, kan pare isi lo. Bi sami tame pen pare ilo. Rongker along han tum pathek. Nangtum tum tum ya. Pipi han latum ke? Lapi han lo. La boiler. Ke labang ke? Malo tum ke? Meramis. Wah, wah, wah. Nangtum tum ke? Dolang, dolang, dolang. Wah, ilitum si ketun lo. Phao, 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 phao. Phao abang an thang chumi ne dei. Oh, lake chumi pi, oh, chumi pi lake. Apa lang lapu ke, Kim han. Ini sani. Latum ke korjang atum lo dei ya. Narong korjang atum lo. Nang men lap lo ya. Nang mai kecho pang deng lo dei. Yo. Oh, non mai kecho bola si nangtum kadokave ta nang non ko-an jon ma leng do. Dei, angton non buklam pon neli. Phangchopi aphan hor ta junpo. Ok ta chupo. Helo bune. Helo bune. Hai betha, hai betha, hai betha. Lapu dolang yo. Lapu dolang yo, dopik yo. Rat do. Do. Kechepu, kechepu, kechepu yo. Non mane to cholang pulo lasi, non laso pen lang oi. Stop ang, stop ang klang, non laso pen pima tum klem, stop ang klang lapu dei. Yo, alangli dolo, stop ang klang lapu. Alo beta. Yo, dopik yo, cho rat yo, dopik an yo. Oh, neli pian dolang yo. Yo, lapu do yo. Yo, kedo beta yo. Yo. Lam sale yo, yo. Do ik pilang yo. Oh, non manga ancho tangka aja lo yo, stop ta yo, kedo beta yo. Risomar atum ancho ik bom lo yo, risomar atum lake. Stop risomar side lang lake yo. Osa, hala neli hemang den he. Ada sangka ko. Menai bang ni philo de lake yo. Taran kechok si kethelo lake yo.